Eh? Hai ragione. Io, Gigio. Bravo, Samo! Fa parte della partita, dai! Bravo! Ma cosa sta facendo con la testa l'altro? Vai, dai! Bella, Ala, bella! Dai, aspetta! Bravo, bravo, bravo! Berto, iscriti! Guarda che non era in porta. Vediamo cosa si fa, che? In base a come sarà l'andata, c'è anche il ritorno che conta, no? Muse! Ăștia fac izât în se pleacă. Carieră în L'ho visto.